Мой единственный и дорогой. Игорь Хоршна Хаштейн штефала. Мой единственный и дорогой. А в тейна рахку зура. Вот қалқанын алгой мақпалы оттарын зуран қауы. Ну вот я хима каша. Ашин сюда махур кут, он на мафадам махур. Айдер куно куша гудиш, Сашир зарплата ты дар Сашу дима. Конечно, хашка уяшна кут там, на факута, фулафарш там. Ама на фараш гитасия. Махан насард уже арбахаться и кром. Мы саука джагана каштрта забахою до юдуна адардар канзаштендер он сажаху на жонам. Аргуной на фимбару яш фелужаш так красон суд. Она фашти каштрте лаугия уже сарды. Адналкановый. Машахштар жаман куйлагу. Мана хиштар хуйлагу. Ама омагашка жаман кулуттен юждар, махудар жаман кулагу, машахштар жаман кулагу кужанат. Ама ю жаман кул маждар нафтеттен ма, автомай куттерте бажунгана куттуй. Яма маху жаман кулаг чынсы, аждар бадан жаман кулаг чынсы автомай. Жаман кул жажардан мафашт. Ма нико жонгодарина нико вовгадарз никуттан жонгодарина куттун комиссия фал авторава дисарт. Кашмат автор. О, кашмат автор дивацаган. Ма нику смака. Ма фицаждар каразик фектатват. Вайтахт фисдаш карази жардама ави. Аржентина тафты тават нарайгар. Ну, а вот цаган. Жардама фажадиама на жон. Махазиш, куда же он ирончик, куда я автоуттанштар. Бабуль шинтак. Калума. Регат тесарт фцагай женой фасална. Шмахан васарт куда та юма васарт. Махандер ансон уди расшаге. Ай шизер лапуди. Анис квартира дарна хазардарна. Сардыштам я мадов шамар квартиры. Салма айрайшта юком квадрайшта филоманика. Сарайштай. Аш квартира уйфаштар. Уйфашта уди. Салма. Сума папиент харинаград. Что макан кан салма кан. Кадам никасай мама тхшинка. Каразик на варштай кой уяж дашма дуйше зажима на фасардайкам уяфтау. Каразил конаудайкам ну вот кане. Фала уже асафон ер такой карный уснахашта уже видал гадарна консрачарге. Ади макшахрове каразил бамбаренс карази. Мы автоме сарды хоржва вжерва от триума фасонс. Сазаравая и изравая. Адима квархая вот швеллата главный сарды хуй убацаган мафашти каштарта ну вазан забахай махан на сард уже арбахаться и кром ма саука джагана каштарта забахой до юдуна адардар канзаштендер он сажаху на жонам сарта мы хуюна монт хуюна сардает короны баттан веку джагон на жон алик дежах Аш пнучу нима ядан штанам. Жахтон санаш тунук чим удон лади максинкана одакуна синкана фашти кнова афхамет байжеттакта о вот сард Шепатёна киш холода. наравади жагажани Наш бака. Мама кабул ката сауди. арта Устала. артая ючир Жамадула. пой шмахандер сохсауза бахефенен канат сард аргуной на фимбару яш фелужаш так красон суд она фашти каштерте лаугия уже сард аднал факана аднал кануи Юрудун курбауэнс макамбрдвен суд ади магяхима
пацах уже покажи. Мене менситей жарко. Хажината. Ну, хажната. Мы гою. Я кажак сардан. Мама гашка на жонын дартыр кудуй. Сон комылган. Ан сон кому кудудышты лапута чижган сон. Чижг амбарга чижг. Фал лапута нафьежмалга, особенно хиштар лапутын гедудин нахам шарангон лапу алыждамдыр. Мы кашинам кудис парсашты дубога целуди. Фалах сау табы яхисан юлдар хоржавадышты. Юлдар шафандагылышты бинонтас нишепатан артендар. Заманы каштарта гыцылта махтырсыл синканым. Мы юдунышты намунд кудой жапун нажом. Чидар. Ясаш кужам фенат каштартуи тыңгы яду. Тыңгы сарды хумай ватсаган ма акажагдар куттагнайда фашта каштар кунуау дию алгашт. Каштар каагут тавдамунд. Армашт хорш каштар. Мусу хоршта адымак яхадагай кутқому канау магашка тыңгу. Ендер мамиз жагина гирашчады. Кудан кашы, кудай комын канал калса, майдан сагон васа, май хош кашты. Апатывцаг адымакан яхи уршагау поведение, уршагау и движение-то, я сарды агдау, я сарды, это мгашка, швалондер авто восприимчивый тенкал, мадакуна, манадгадамита канаш, нақуачамита, нагдамита, удуйдер фашманга кана. А фалауидер какамем каш, и наждам кунна фажила, что и дахимадер кашуда, дирдау камадахиму алсамейдер. Фады пример, хиштарты примеру и тангайду, акажагу сарды. Маха кадраш назурын оттыр мамагашка авту. Надо пальцы в рот. Не лежал, это же не стул, а кровать, не надо спать. Вот так меня 8 внуков, его не заболтал. Да, мы тоже, вот давай не это пару. Ну, Аллах жон видишь, фала каразим барштам. Жензинадандер фараштам и тхайм Саудиер. Шансината квартира на Мауди, Саш на Бону диш, яш сардыш там, Саш на Бону, и раждар, артака уже адам эдышты, кдайжагон, фенчин дарышты, штай бунжин дарышты, раждар автоновдышты. Яркад, мадама фади югцилишти юба хушку той от хоржуйта модон даршадаг дар факашина гудышты. Мы Саш ганану диш уяш, нахадаг даршмалдыштам, фараштам жензинятандар, это руди шахам раштаг мою нафаку та сайка пичтадар. Утыр фаражам гудим фараштам, амалта кутта. По-моему, алчдар. Ашин сюда махур кут, он на мафадам махур. Айдер куно куша гудиш, Сашир зарплата дар Сашу дима. Конечно, хашка уяшна кут там, нафак кут та, фула фарштам. Ама на фараж гитасия, на бухшле тасия. Гацилгай, на кахтал шлаудыш там, гацилгай. Рашма автомей. Куда еще там табу яхисян каштартан. Фажендиама. Удун синей мана бундерма забахштам. Автоунасат. Фаражан кобжен зинаттан фараштам. Адимаг ябун кужуна от фаража жензинаттан дар. Архая. Ябун сашу яш. Куда еще он хиже усы жензинатта шарта. Каразим барин гладкий. О, что каразим барин? Каразим барин Я бира. бахаш макалаттым. Бинон тсафты дидек шейрагдыр, под шейрагдыр су. А каразим, ана детку джагафта каразим барин, аштай шейрагдырую, аштай каразиан қыгны хаши, қыгмия, қыг... Хир маха...
وارجنو زيناد ويشترنا خاشو فلا خشتك يوما كرزين بارن زيناد أنا رديقة يوادي ما قدرنو عالشدر فرجي قتلوا بيروا فرجي فلا يا تويو يا بافنالن تويو أما رديه ديمبال وديشا بركين جاها افتخورشنو ما يدكجاها أندر من يدب توخا باسو أما ين قركا خلقا وما يساردنا سو راوية ما قندر يوراوادي قريش سرترنا يوراوادي فلنا وي ساردن نيس بايداو فلا كرزين ساجغنا نيوياش كرزين بخشن درقاو اشتي كرزين يدكن درقاو كديجا قوم تريغت كن درقاو أو أبون ديكو يم كشون تشجع مجاي أمين يشتد وجرت كوزون دراي شوم تاوي من بال مساردن بالو ما كدو زينين سارتشاك أفتال قدك قو وي كاخنك شتوات وي ساردنا ليود أفتال ما هو قدك أنا قو كشترت در شونت نخاشي أفتا أنا يدي النار قد نخاشي ومي قام كشترت كرزي قاقنو إما قدك أنا هو كرزي قاقنا قوم آخن جرگ روی راشت نخاش چیزون نو فل قگ نخاش قگمی آقود که هم من بال جدم هوی فسوزن بینه فسوزن او آقود که میو وچه سرد سوز ما گشکافتو در ماختر سرد داشتم نبون کدو دیافته آرخایتم نبون کدو دیافته کرزیم برشتم نبون کدو دیافته آدم مخشم نخیت کدام سدشتم کدوم بال کد قدی هفته هر نجوم ستدن رازورون نجوم. Навидам родидный парентинг живу. Смотря савар родиду. Ишахам родид мы бахшенка мани. Фала ишахам родид сагуи на паренженка мавин вее. Кагнахаш жаган ансону фала инее буар куда киждануи кудбул кудыканун каумуи еду саг жанхабару. ما ينجون زيدان كدو نجون فلمن سك نخاش عديماك يورشاga незаслуженно ирона куджарко незаслуженно фикуша кагнхаш тнгеду жардин тнгагуи мафтами сардновая карзи кунамбаруи махам хаштак каной сард юбон науду вабон наударватин ама юин наиqama кудейжагон амбаргадер кана уважение уршагау иронау тарихаттарын кана قاقنايا الله وأقدر نكناش شخوش نقاشي قاقنا ويو بومو موقعش أكتر ما أفتم يكرزيكم باروي وتكشترت در راشت فنداغو سونس كرزيم بارنس أشتي أنا رد دوزشت هود ما مقاش كافتو с редете теодишу донен сонник парандышты. Удишнан радетте жannажалснан науди радетте удишиу أنا ردت شيء فرزين در برجع أخمت كايد قد تخادي ماجما ما فرزية فلي بنبرشتم كرزيان درو ويتخيم سرون قدي أرتكا كتير دشت أرجعت من خشم قجما فكشت فل شون ترشت ما اختك بارجن درو دشتم كرزيان بارن قوجاga أرتكا تفشيفت كتير شون تيدشت и все كتر نفشين درشت تاشتري автонауди барштам ода куда ندر ما اون سجاقون نجون ما نديت جغد جون صار في خالم أنا متقطع أنسون يقدر هذا ماجكو بايوي وجن زينة دال كما دربي من فراشن خو شتيش راشت كما خو أما قدك من خو دار ترسوزن دكشتر قدك من خو سختر ودا يوت قام فراش يالس كشتر فخل ما فينا ولم أشعر وهي أنسونه فدفشت كشترته وجه اتكنزشت كده يجون страдать будут туршага ويرونا أو قد كانوا أرمشتقي وما قد كفر أو جنزينات سنو خشتشتو سيدي شونت ميتاي ويولدر قد كانوا
Ну, ради тал, хожан ще каман тахчанда ради две, каман катер ради две, фалотер сагради, радин, вацеган мади маган я едия. Я удакати вацеган. Жағын, шыма хиштартима сардыштут вцагай. Хиштартима на сардыштам, юриштагнам я мадхо удиш фасардинам, фалой фашта я харшев шмаралашта. Андер хиштартима на сардыштам шизарлапу. Ма шизарлапу гцелк улбада гвeye, я хисан таригад гана гвeye. Ма има хамете уди вартана хиштарлапу дерфажанди. Маратер сиди. Меми ахам флейни уж баршту нерж мадма фадмана нуди. قوم الكوتون أنا قام بينون تخشان فلاش يزرلا بوزيما كم دريو فبيقة كوتا فل يكوش أناشم برشتون طريقة ترن كنا كوتو شيزر وشاركا ما يفتم يسار دشتم دكت كوتا يتم عالس درودي صار ده يستوجي كروم باخذ سشتم فل مرة دوني واجد أنا مجامنا إذا بخشجتن Нема Я так на больнице я варенсмат. Крызи кудын карут ерлер. Куд раждер, куд фажанс мана саг ану вуд карази улкну, деш там ну вуд уяфта удиш. Фал рашта куаса вуд تقدر أنو فترة ماجي وده يركن رباس ورقم كرباس ودل متفكن وي أفتو فالراجدر كنت يا أفتنالو رتك من أدون شتك أقاش أقدر ودون سجن ما تكنينا أقدون شتى ناولدر كنا دي ماج ما تكنا فلوسنو فتزيناد ما نكت فجران سرشاو привычка وش جرلوندي وفضل الكجون رقمك فسودل يا خيسان نيس فجران من نقاوزني فلكنيل ما تكنا دي ماج ما تكنا ود هذه ماج صار بال وير 50 лет почти كيما فسادي دن ولداي كدو نو شتي يا كدي جرون شتي قو هذه ماج فارش من قو كنا قو كم در نفشو كم در كم در دو نفش اشتي ادي ماجي نخاش كمان جغا نو لابوتن алсна жалсна чиган ма чижонын сондер ужаган фал лапутен дер алсын нажалсна фал да сардым балам нажалсна куне ема дишканзна ус хабрта хам ишвей шушак хабрта зартаве ема удон ما يشتغل ما بود قارم زينات بود قارم زينات در كنا قوي در أقاجاقو زغط باير психолог тафта фазуранс патажен дарашта дава е и лажа фашта штей фашта дамыр тхажа фашта штей фашта фонзаж штей авдаж ама дартер табирата усы раштачты дерна бафражен смахи самвалинс ама дартер ташшезаж дашмашез дуишез дартер кутсел сад ваимахам жен раштачты разумит машмахан Сардавто, карази постоянно одна канзна, влажна канзна, уи авто, сардавто, маз камдар садарит таравая, мита зравая, камдар уижада мандар мита чижон нафасонс, мажада мандар нафасонс, фалудун тхай шабргай, аздариш шабргай жаган, аздариш шабргай карази бамбаран. Ну, равая чижона картадер равая фал кужануме ниседи. Нис пайда яри адимаги хада кумбара من هم أشفردتن وتقام يردد الباشرة أجدر كفرديون وتقام مردي الباشرة ما كرزيكم باروي من خاشوا ونقنيدر كرزيكم باروي أما كرزيك قوي هو سيئت تشيشت روب فيت كديجاهم قنزينات ودون تقنر راجن زشتمان Нешкан зашто куда жагон акцентерна фала передвинствующий юршагавый ирунавый куджагон ахам акажагедна зашто айпсинатта ви карди баран кау вот мамахаш راشت كمان خو
كارزيرا أمبارن قوشتي كارزين قجن خاشغن العقد يكونن قو أموت صار دافت من صندر سو فلير أرجع دافتشت ناقش أما إيش ما أرجع تشتوت ما شيء فيدوا فقبادر دروا أشجعني أفتنا قو راشجعي رواية من أندر تجون رواية فنقوي شابرجاي نخاش كوبا جغاي شابرجاي كرزي كوبا امبارات هو يشي بتيترو ود كشترت در كشنس اما امبارنس كرزين در بارنقو كرزي در امبارنقو هافتت تشجت Жалот майрын бире тафа жаланс. Мана аргаттай бинунта чиярко тафа шивадей чинза чина сидиш удом фажаланс самадама каланс бинунта. Ерш махтар фаршын самава каланс бинунта. يروي تنج كديجون الغشت قدرته تنج أنا بلان قدرته أنا راشت قدرته خساون طريقة تشيشته يا خام قدرته خساو هير عادي ما ج ساتوي تخيل مدفشته كشترتون واساي وي نستو 50% автоу تسارد автома فكشك در أدنودي يو خبرو دفعشمة شيلوا ده جن ما تخشت زمان ويدريو فهذا فشت قام فدنو واساي ويتاشي بتيا قاشك درخا ما دفشت فد كنا جاية ود آدم صارت سو اشتاي ونرجع بيرغيت أوه شيء كنت قام سراي أوه بيرغ فلا كشام دفشت فد قام ودفشت كشترت باجي أما دارتر دنود دنوم در قد كنزشت دال ورشي سر ما كي قدام ودون در ما جغزشت هير هو خورش فساردي خورش درجنا فلا فساردي أما يفرشت خورش فدنو وقتا ما هو ما يخش درسيه وي ساردني تحقق جاك دارو ويتم من ما خيسم فسرون ما خورش سرون ما قدر وي خورش ساردني كودي ما نوسم هفتني было خسوا هفتنا جاخ تاشتي вообще درادي ماجن ويراشتنو هذا ماجن ساردا نجون راشتي زورن نزورن فما ما افتكش أنا خطرت فرغان شرط ما يا خيسم وتر شمال كان كشترته أمبال одно дело было дышкана потомство шкана уй тенга яду я думаю кной куд масарцу ниса خلاص توي صارت ارمشتي من ساقه بشكن هويدر باشتي يارق بيا ما يندر بابولا جاك كوباش غورن سموت ما ناشتش يا خامت ما شي كرسون زود باش تقبش تبيما سيد بيا هيرو يخشقونا ما خرجنا وهو إيش أنا ما وي صاد شيء راقدر أنا منجي شيء راقدر من مولك من بيرس درت قو عادي ما كم جملة كم سراهم قو конечно شغلك زين عاد بيرس درت قو أفضل ودون главный در أدون شته يافتو مولك در خورج وفلك وجا من أدون وي نيسي ما بارجو وسقطتك بندر Так что кануто хабар ташмартер. Магар фаштят макан ду. Ер алкайдар бафаршын. Раштак фашта мараждахын куай. Вот басарды митек сайикат. Чи жона гацелсадар тазаева, ну да, это в общем на саман сарт кудуди фадабун эдер куага эдер кудуди авто сидишь куда нам балди авто сиди хер авто кушагон ма мананам бира здартана факу та бира туханта дар бира ورته مخدك در штукатурит мачре сахт уйтхема на удихсана удима фало удон дар қога удашты удон дар кушагон сарды адима куна фдабун кана удинем бар сардат суи Герман хашты раштыштан ештуй на жона фалмама автокаша. Ама фдабунканан қауы сарды суди ул фашманткан нико қауы.
كدراوازي كويل قد كنا دسارت كد فرقوم كد كانغو ود تنگ نفرديسنا فلافتا تبرت يوجدم تبرت ود هذه مغرزية أنا قد جي أنا يدي أنا بلاندر قرد نقاش وسيريوز نقاش فلا قام يدي كنا امبارح كم سقوم كم سنقوي в общем, он дунин хаштафакутун, каунснакаутун. Мой единственный и дорогой, Игорь Хоршна хаштаинштефала, мой единственный и дорогой. А в тайна рахку зура. Вот кал канна налгуй макфала, вот терн зуран кава. Ну вот я хима каша. На самом деле. Нет. زمان خاطر كانوا تدا لبغت دقيقة أنا نيجو موجودة